Сакиш-КӀонги-Юрт вай мехка эггара йоккха йола шахьар я. Вайна ма харра, дукха вай мехка цӀихеза бола Ӏаламнах баьхаб укх юрта. ХӀаьта таханара программа оаха хеттаяь я керттера укх юрта имамал деш вола Шоанхой Мусмолла. Малсага Мусмолла ваьв 1873-ча шера Экиш-КӀонги-Юрта. Из кхаь веший шин йиший воша хиннав. 6 шу даьлча дас Мочкъий-Юрта хьужаре деша дӀавеннав из. Цига дӀадолалу Мусса керда хьаьнала вахар. Ший хьаькъалца цига вах из. Цунна хьехаш хиннаб вай къама юкъе цу заман чухь цӀихеза бола Ӏаламнах. Атби-моллас деша ваьгӀав из Мочкъий-Юрта. Из Атби-молла деша ваьгӀав Сайп-моллаца Шаьлера. Деша ваьгӀа, Зоврбик дувцар из, йисте ваьннав Атби-молла, цӀавоале даха деза аьнна, бедаркаш, вордаш дахар тхо, оалар. ТӀаккха ераш дийхьа дийша ваьнна, цӀавоалавеш хана, хьаьра бен юрто, мехко ераш накъабоагӀаш хана, иштта оалар Зоврбик. Иштта хаьлла килжа оттаде дайтар, оалар Сайп-молла. Иштта тӀа хьажа, маьра гӀалгӀа яӀ. Ахьа дийша шун дегӀан ца вода хьо, цхьа хьарак бохий дӀатенна. Нохчий мехка мен. Иштта саг хиннав из Атби-молла. Вай ГӀалгӀай мехка имам хиннавий из. Цунца деша ваьгӀав ер Мусмолла. А Мусмолла хьийхав Ахлой Ӏусман, уж дийша хиннаб уж. Мус-Хьажий йоӀ ПӀаьтӀамат яхаш яр Экажнаькъан СаӀдал-Хьажий нус хиннай из. ТӀаккха из йолча зерате ухар, 82-й год кхаччалца тхоца яьхай из, цу дӀакхалхай, Дала гешт долда цунах. Цо, из йолча зерате ухар укх юрта дийша цу хана бисса бола Ӏаламнах. Уж хинна дӀабахача, цу йоккхача цӀераш йоахар хинна бола Ӏаламнаьха. Из Мусмолла цу заман чу хьалъяьхача, тахан число цӀи дӀаяланза цӀи йолаш, сий долаш хьавена къонах ва. Укх юрта эггара хьалха имамал даь саг ва из. Цу ПӀаьтӀамат оалар, укх юрта эггара хьалха имамал даьр Мусмолла ва, аьле. Цу йоккхача саго оалар, цу сий долаш къонах вацар, аьле. Нах лоархӀа а лоархӀаш, нах цӀи а йоаккхаш, хӀана аьлча из йоккха саг дӀа Экажнаькъан ше яьхача коа, СаӀдал-Хьажий коа яьхай, цу коа ше яьхача, юстара цар ши комнат енна, цо имамал мел деш йолча заман чу цига ваьхав из, Экажнаькъан коа ваьхав из. Из Мусмолла. ГӀалгӀай массаза малагӀа дола хӀама довзара, Ӏомадара тӀехьа хиннаб. Зама халонаш йолаш хинна яле а, Ӏилма Ӏомадара сутара хиннав Мусмолла. Иштта Мочкъий-Юртара хьужаре дийша ваьлча, цо дӀахо деш Шолжа-ГӀалий тӀа Арсанов Даьдаца. Цигача дешаш цун аьттув боал дукха нахаца бусалба Ӏилма кӀоаргагӀа Ӏомаде. Ше цигара дийша ваьлча, из цӀавоагӀа. Экажкъонгий-Юрта маьждига юххе уллача хьужаре мутаӀаламашта хьеха волалу из. Дукха ба тахан вай мехка цӀихеза Мусмолла хьийха Ӏаламнах. Ӏусман дагавоагӀа сона, Ахлой Ӏусман. Цо дувцар, Мусмолла хьийхар шийна тӀехьара. Эхкурте ваьгӀав из йиша Мусмолла, ер Ӏусман-молла. Экажкъонгий-Юрта Мусмолла хьийхар шийна, аьле, оалар Ӏусмана. Из дукха хӀама, 107 шу даьнна мара Ӏусман мича валар. Са даь-да лийнав, даьдас лийна саг ва. Тоси-молла, Къази-молла, цунца лийна нах ба уж, иштта лийца дӀабигача. Цхьа иштта, цхьа интересно, цхьа хӀама дувца ма дувций вахаш, иштта. Хьужаре ше деша вагӀаш, хьехаш ше волча хана, оалар цо, строгость чӀоагӀа лелайора бусалба дина. ХӀанз тха хиннача учитело оалар из, саьргаш, кулгаш Ӏодахке, кулгашта саьрг беттар тхона, оалар, 15 саьрг тохар тхона цо, аьле. 15 саьрг тохар тхона, оалар, из къаракъ оаха ца дийшача. Из бусалба ди дича, а безаш, иштта хьеха долаш вар из, аьле. ХӀанз тха тхай кӀаьнк, са воша цаӀ мара вацар. ХӀанз цун пятый класс, четвёртый класс деша вагӀаш ва тха из. ХӀанз иштта бусалба дешар дешаш. Вай цаӀ хила веза, вай даь-даьна тара яхаш, оаха хӀанз бусалба дешар, хӀанз жайнаш дешаш, иштта воаллаш ва тха из кӀаьнк бусалба дешар деш. Иштта вувцаш хӀанз цох хов сона тхай нанас бувцаш, тхай даь-йиша вийца, шоай да иштта. Ший даь чӀоагӀа бувцар яхаш дий хӀанз. Тха нанас оалар из моллагӀа хӀама аьлча, оаха ма даьций, хӀама ма чӀоагӀа мама аьлча. Оалар, даь чӀоагӀа бувцаш хинна йоӀ я из, оалар. Керттера имамал даьд Мусмоллас укх маьждиге. БоккхагӀчар хьадувцачох, моллас саг ший гаргара ма вий е кхоачаш ма вий аьнна къоаста ца веш, ший беш бола хьехам Къуръана чу Дала бехача тайпара, пайхамара ший наькъа тӀа бехача тайпара беш хиннав. Белгалдаккха деза, 1917-ча шера Ӏинаркъе имамал деш хул Мусмолла. ХӀаьта 1939-ча шера Экажкъонгий-Юрта бахархоша цӀавоалаву Мусмолла ший ваьча шахьаре имамал де аьнна. Дукха да Мусмоллах лаьца дувцараш, из мел иман долаш, сабаре саг хиннав, цо наха беш бола хьехам мел маӀан хиннаб яхаш. Из Мусмолла дийша ваьлча, Инаркъе вахийта, Инаркъе болх баьб укхо, имамал. Инаркъера хьа а ваьккха, хьавоалаваь, Экажкъонгий-Юрта ялх шера имамал даьд укхо. Укхо имамал деча хана ераш хьехам мишта хиннаб аьлча, тхьовра Аьдилгира аьннача тайпара, хьалхашка Ӏобахаш болаш боккхий нах. Шо доккхий нах журах дора кхер со, аьннад укхо. Фу мотт баха бувцар, аьннад устадас. Фу ма да хьадер, аьнна. Эггара хьалха хьо воагӀар кхер со, аьннад устадаьга. Хьа гамаш йоаккх хьал наьха беша. Гамаш. Иштта къонах хиннавий Мус-молла. ТӀаккха укхаза, дий хьона, маьждиге хьаарабаьлча, Мус-молла аьннад, ва нах, ладувгӀалаш, аьнна. Из къамаьл хьахеза ва сона. Укх Къуръан дар мара ад ма дац аз, укх Даьла къинах дув бер йоах. Укх мехо яхар мара ад ма дац аз. Кхалнахага доал дагӀа волаш вола къонах кхоана къематдийнахьа мулхалда хургвац, аьнна, аьлар йоах. Иштта Ӏалам саг хиннав из. ТӀаккха цига Антожнаькъан болча хьалхьевзаш йола цхьа гӀув. Цу гӀувча жӀали чудахад. ЖӀали хьа а даьккха, гонахьа нах орцагӀа а баьнна, вордаш хьайоалаяь, белаш, шоай хӀамаш, гӀув хьайза аьнна, нах белаш хьатӀакхаьча Мус-молла. Фу леладу оаш, аьннад. ГӀув хьа дӀакъовладоаккх тхо, аьннад, гӀув. ХӀана болаш оаш ер дӀа? ЖӀали чудахад. Мичад из дӀакъовла хьадаьккха? Ӏочуеттал, аьлар йоах, ведар. Ӏочуяхийта ведар. Хьаийца ах ведар. ТӀедда хий дӀа а менна, латташ я из гӀув. Иштта Ӏалам саг хиннав из. Даьла, со цӀагӀа йолаш, валлахӀи, сурт доаккхаш хиннавац яхаш, чӀоагӀа вувцаш вар, сурт доаккхара раьза воацаш хиннав. Хьал хьанехк деш, ТӀой-Юрта манехк деш, де аьнна хабар денад сога, оалаш, цига йохийташ тха нана, ший даь карточка лохаш, тха дас чӀоагӀа къахьийгар. Яхар кхы шийна кора ца даьчул тӀехьагӀа Москве письмо яздир цо ФСБ. ТӀаккха из мичахьа дӀавеллав ха безам бар, са сурт дайнадац сона, сай даь ворхӀ шу даьлчахьа денна хьа, аьнна. Письмо юхадена Грозный ӀотӀавийхар Москвера. ТӀаккха хьа да дӀавеллача метте город Казань яй, кашамаш дӀадаьхад, дӀашаьрдаь. Хьа даь карточка ер да хьона, аьнна. ТӀайоалаш, бирка йолаш, номераш тӀалатташ, из лаьца ваьлча, карточка дайтар. ТӀаккха чӀоагӀа велхаш, иштта, чӀоагӀа йиша еха, метта вежа хьийзар тха да. Дукха ха яьлча со Ӏаьлий-Юрта маьре яхача, со яха цхьа ши-кхо бутт болаш цхьа воккха саг вера со йолча йолай. Ӏалелай, хьо цу даь виӀий йоӀий мича хайнад со, хьо чӀоагӀа дикача наьха саг ва. ЧӀоагӀа велхаш, геттара са даь-да вувцаш, цо хьийха ва со, шоайцига лийна ва, ший хьеха хьалъихав из, яхаш, чӀоагӀа хӀамаш дувц. ТӀаккха са бераш хьахинначул тӀехьагӀа, ший каш дӀачувахалца, кӀира цкъа со йолча воагӀаш, белха а вехаш, из вувца а вувцаш, са берашта ахча тӀера дӀаухар из воккха саг, сел чӀоагӀа сий деш цун, цун хам беш цо. Яхар, фуд-малад хабар, хӀама даь цӀагӀа гӀолла хиннай хьо, хьайна эшаш хӀама дале, цига Ӏо ма гӀолахь. Зайнап я кхалсаг мехийта латт даь цӀа. Ер са чӀоагӀа, я саг я хьона ер, сона хьийхача, сона Ӏилма деннача сага виӀий йоӀ я хьона ер, аьле, чӀоагӀа насиг къамаьл дора цо ший. Яхар, даь-да дӀааьлар аз, карточка денад иштта аьнна, дукха яха да йиӀиг яхар со карточка. Карточка дихьача аз дунен чу чӀоагӀа вийлхар, ӀотӀаветлуш, цу карточка тӀа барташ доахаш. Дизза кӀира даьккхар цу воккхача сага метта волаш, сел чӀоагӀа цо хӀама баьнна велхаш. Молла шийца ши саг йоалаяь хиннав, цун кхо воӀи ши йоӀи хиннад. Царех таханарча дийнахьа висар цаӀ мара вац. Кхоачашчар дувц, Мус-молла къаьстта къахетаме хиннав кхалнахаца, берашца, кӀалбисача миска нахаца. Масса дола хӀама нийсхо йолаш хила деза оалаш хиннад цо. Ший хьехам беш хилча, къаьстта боккхагӀчарга оалаш хиннад моллас: Даьла Ӏазапах кхераш хилалаш, шоай цӀагӀа кхалнахаца, дезалца нийсхо елаш. Эггара Мус-моллай дог гӀоздоаккхаш дола ха хиннай Далла Ӏибадат деш, хьужаре ший мутаӀаламашца, иштта берашца йоаккхаш йола ха. Тахан а шоаш цу заман чухь зӀамига хинна бале а, даьхача дешашца дагалувц Мус-молла. Берашцара, хӀа, сона дагадоагӀача хана, коа киса кховдар кхайдар ер. Кегий ахча дий, эппаз. Сона да яхаш, тӀа, ши урах ву сона, ву со се, эппаз, укхо дагадоагӀа сона. БӀаргаш дагадоагӀа сона, укхун. Иштта мотт йолаш вар ер, бӀаргаш сийна дар укхун. Шера тен саг вар ер. Киса кховдар, обязательно. Бераш гуллора тӀехьа. Иштта саг вар ер чӀоагӀа. Тха нанас хоаттар аз, йоах, мишта вар хьа из, цӀен-да иштта. ЧӀоагӀа боча лелайора тхо шиъ, аьннад, ши энгар, аьннад. ЧӀоагӀа боча дика вар соца, оалар, са цӀен-да. Со могаш йоацаш кӀалйиса цхьа ши бутт баьккхар аз, оалар. Бера хьокхаш санна хӀама хьокхар сона. Мо ваха веза хьа кхычахьа. Хьай гӀулакхаш де, из вож цӀагӀа волча хана, хӀанз Ӏобахалехь шоаш, из лелаш волча хана. ГӀоргва со, хьай сай декхар даь йисте ваьлча, аьле, бера мо шийна хӀама хьокхар цо, оалар. ТӀаккха юха саг йоалае езар Ӏа, аьнна, сайна цӀа саг йоалаяйтар аз, оалар. ХӀанз из, е мехкарий, хӀанз из ИнаркъерагӀа Яннаькъан яр. Цул тӀехьагӀа Казахстане тхо юха кхесташ лелаш тхо долча хана, оалар, из йоалаяьчул тӀехьагӀа. Ше кӀезига дикагӀа хинна, ший ши воӀ хинначул тӀехьагӀа. Укх тха юртара хӀанз вай дахача Илцахара ТӀоаршхой саг хьанна хиннай цунга. Молла, хьо укх Экажкъонгий-Юрта эгавале, оаха хьона саг яйтаргьяр, оаха саг лургьяр хьога, аьнна, цу ТӀоаршхой. Из лаьца дӀавига ма из саг йоалаергйолаш хиннаяр со цхьаькха а сай мара, аьле. Иззал дика вар са, яьча сона могаргдацар, нани, оалар са нанас. Сона могаргдар, нани, хӀанз тхай сай цӀен-даьга саг йоалае. ДӀаяла, дӀаяла, оалар, из дош доацар, дӀа а дувцар, аьле. ЧӀоагӀа иштта дийца хьа тӀера, иштта дика вар са из мара, оалар. ХӀанз истий кхийлаб аьнна, иштта доацаш дика вар, оалар. Наха чӀоагӀа везаш вар, оалар. ДегӀ хьогаш, массанахьа дӀакхувлаш, хьакхувлаш, иштта лийннав из, оалар, дегӀ хьогаш хиннаб са бераш, оалар. Да, бетта, шин бетта цкъа иштта мара бӀарг ца гуш дий, да, Инаркъе хьужаре деш хиннад цо, цига хьехаш хиннад цо. Мочкъий-Юрта а ухаш хиннав из, цига массанахьа ленаш. КӀезигагӀа йоаха Экажкъонгий-Юрта яьккхай цо. ДукхагӀа йоаха, арахьа йоаккхаш. Иштта оалар ма аз, тха нанас дувцар из. ЧӀоагӀа хӀанз иштта ший мара-да иштта дика вар хӀанз, мамас оалар, Даьлахьа, дикаш даь, дика тӀехье хулаш хиннай хьона, иштта хул хьона РашӀад, аьле, ший мара-нана чӀоагӀа шийна хьехар дора, оалар мамас, Казахстане шоаш дахаш долча хана. Тха дас хӀанз цӀавеча Экажкъонгий-Юрта юкъе баьха бийша, хӀанз цига из вахар дезаш хиннав тха да. ХӀанз Экажкъонгий-Юрта юкъе вахаш водар доккха хӀама де долаш, иззал хӀама чам болаш. Мел хьадале а цо хьийха маьждиг, школа ма яьяр цхьан хана, хӀанз тхо деша дахача хана школа яр. Из тхога оалар из учителаш, Экажкъонгий-Юрта вар цига учитель, Або яхаш. Цо оалар из кхы меттел: шун даь-дас хьийха моттиг я ер, шун даь-даьна тара хила деза шо, дика нах хила деза шо, аьнна, хӀанз тхо иштта кӀаьнкаш, даь-веший къонгаш ма хиннабий са. ЧӀоагӀа Ӏимерза, кӀаьда оамал йола саг вар йоахар цӀагӀа. ЧӀоагӀа кӀаьда вар йоахар цӀагӀа. Дезалца чӀоагӀа кӀаьда вар йоахар. Халахетар дезала доккха долаш вацар йоахар, новкъа долаш вацар йоахар. ТӀаккха цунна уж беррига цо дийша хьийха мутӀахьа дагабоагӀар цунна. Деррига цу хьан дола Экажкъонгий дола маьждиг дийца духьал баьха вий из. Коа ваьха ва цига ше. Мус-молла беррига наха везаш хилар бахьан да из ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш, нийсхо езаш саг хилар. Боккхагӏчар дувцачох, малагӏа дола хӀама къоастаде ше нийсвелча, Мус-моллас адам тӏадехар керттера даькъе Даьла Ӏазапа кхераш уж хила безар. ХӀана аьлча харцо Даьла Ӏазап дех деррига адама, оалаш хиннад цо. Наха юкъе беш бола къоастам, хоадам Далла а вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дӏабехача тайпара беш хиннаб моллас. Мус-молла сона дага ма воагӏий, гӏанахьа санна, лела мо сий бӏаргаш долаш, шера тен саг вар из. ДагадоагӀа сона ер. Укхо ер харбаз айса дагадоагӏа, зӀамига волаш. Харбаз юаш багӏаш хьабаьхка, леча укхо барна, из харбаз дийна дагавоагӏаргвар ер. Иштта гонахьа вар ер. ТӀаювха аба ер, хьажцӏа хиннавац, сона ховш хиннавац хьажцӏа. Хьажцӏа хиннав, укх ахар даь-да, Ӏийдига хьажа хиннав, Хьадаржга хьажа хиннав, шоанхой. Тха даь-да ТӀолхьа хьажа хиннав, уж хьажцӀа хиннаб уж. Ну, ер хиннав аьнна хезадац сона. Ер зӀамига хиннав цу хана. Ӏаьдал даьккха хӀама я ер. Е Ӏаьдал даллалехьа хиннараш ба уж аз бувцараш, уж хиннаб. ТӀабоагӀа, тӀаювхаш, чокхий долаш ший, аба йолаш. Иштта гӀаш тӀехьашка яле, дакъан хьалха а ваьле, кашамашка водаш хиннав ер. Аз хьажий мурдаш дувц. Вай цӀадаьхкача тӀехьа мара ер Нахчий-Мане саг хиннавий хайнадац царна. Иштта гонахьа хиннав ер. Цу хана хиннадац из хьажий мурдаш, Нахчий-Мане дий, из балла хьажий мурдаш хиннабац, бусалба нах хиннаб. Иштта гонахьа хиннав ер. Сайд-ИбрахӀим яхаш саг хиннав. Сайд-Хьусейна даь-да. Сайд-ИбрахӀим аьттехьа а волаш, ер аьрдехьа а волаш, болхаш хиннаб ер Довнакъе. Сайд-ИбрахӀим вийна саг ва ер. Сайд-ИбрахӀима оалаш хиннад, укхо оалаш хиннад, дегӀан тамаш миссара цар пхьа бутте, чӀоагӀа цӀенхара нах ба уж. Сайд-ИбрахӀима оалар йоах, Бутарг ба, бута ба. Е бакълувш вола саг юхавала веза тӀехьашка кхы а. Е харц луш хӀаьта, харц луш дӀа ма вода ер. Е бакълувш вола саг жим юхавала веза тӀехьашка оалаш хиннад. Иштта 1933-ча шера Шоанхой Мус-молла кхыболча Ӏаламнаха санна хала ха хиннай. Из керда эттача Ӏадало лаьца дӀавигав. Цун гаргара наха эггара халагӀа йола ха хиннай из. Боккхачар яхачох, тӀехьара цо яьккха ха Сибрехьа яьккхай. Цигача кхалхар хиннад сийдола Мус-молла. Тхай даь-йишас, тхай нанас дийцар, тхай даь-йишас дийцар дагадоагӀа сона. Шоай Дала лаьца дӀавугача хана, дӀавугаш, из маьждигера дӀаараваьккха, дӀавигар из, аьлар цо, хӀанз иштта. ДӀавигачул тӀехьагӀа ши-кхо ди тӀадаьннадар, аьлар тха даь-йишас, дӀавига а, юха Буро тӀара кхычахьа дӀавига а воацаш. Юха Ӏуйрийна араяьнна шоай йоккха йолча йиша чуера, аьлар, етт. Чу а ена, нанага аьлар, нана, аьлар, юха, говр енна улл вай. Моннай говр енна улл, аьнна. Ай, сийсара гӀахь ма яр из могаш аьлча, наьна енна-м улл, аьлар, юха. Цун юхе циск улл, аьлар, юха, денна. Цо лелабаь, цо из лелабеш, цо сира ди хиннаб, йоах, из цунна. Сона тха йоккха сага хьадувцаш дар из, из дӀавига ха, оалар цо, маьждигера ара дӀавигар из, оалар цо, тхо Назране тӀехьа дахача, цу поездий станци тӀа цхьа деревянный вагон яр, аьлар, цу тӀа ваьккхар цар из, аьнна. ТӀаваьккха дӀатӀакхаьчача, тхоашта мера цӀий даьнна вар из, аьлар, мерара. Юха цига вар, аьлар, хьавена, укхун уставеши ва, ЮшаӀ вар, аьлар, цун седа нана яр, аьлар. ТӀаккха цу ЮшаӀа нанас хаьттар, аьлар, ва Мус-молла, фу даьд хьона цу меража, аьнна. ХьалтӀавоалар хӀама даь дӀакхийттар со, аьлар цо. Цхьа саг вар, аьлар, цунца цхьана. Хетар цо вийца йовлой саг вар, цо вийца Ӏаьлюртара саг. Йоккха саг, хӀа. Из вар, аьлар, цунца уж шиъ дӀабахараш, дӀабигараш, аьлар цо, йоккха саг из. Цо аз хьахаяьннача гӀолла да ший нана шиъ Буро тӀа гӀаш, цунна тӀехьа дахар тхо, аьлар Мус-молла. Каллошка ӀовоагӀаш хӀама вар цӀена, аьлар, ший бӀаргас тхона из, аьлар. Цун кулга тата вайзар сона, аьлар тха йоккха саг из. Тха йоккха саг массара боча хиннай, со йилхача оалар йоккха саг, хӀама эцар цо, аьле. Со чӀоагӀа хала хиле. Кулга тата вайзар сона, аьлар, тха наьнага аьлар, тхоай Муна воагӀа, аьнна, Муна оалар хиннад шоай даьх, Муна воагӀа, аьнна. ТӀаккха хьагуш ваьлар, аьлар, хьагуш ваьлча, тӀаккха доккха кизга дар, аьлар, цу кизга хьатӀа из оттавар, дӀатӀахоуьйтар. Оаха къамаьл дӀа-хьа даьр, со дале ара ха яьнна йишин чехка, аьнна, тхо хьаарадаьхар, аьлар. Из дӀавигар, аьлар. Юха тхо яхача, юха тхо шулда юха дахача, цига вацар, аьлар, дӀавигавар из, аьлар. Кхы тхона бӀаргагургдар, яхар, коргургдар тхона, аьлар, цун хӀама. Оалар йоккха саг из. ТӀаккха хӀанз тӀехьа тӀабоагӀа тӀехье виӀий дезал, виӀий бараш а, Даьла, тхан даь-даь иштта хиннав-кх тха, иштта наха вовзаш везаш саг хиннав-кх ер, аьнна. Царна хетадолаш, царгара цар масал эца долаш. Цун цӀерагӀа маьждиг дале, улица яле, иштта хилараш бӀарахьежа, хӀана аьлча бӀаргагуш дола хӀама дицмаш лу сага, дицмаш лу, хьалхийначарна дицмаш лу, царна бӀарахьежаш, Даьла, тха даь-даь цӀерагӀа да-кх ер яхаш. КӀезига цар нийсача наькъа тӀа дӀагӀоргбар аьнна, хетар-кх сона, хилараш бӀарахьежар-кх сона. Какашта долхаш дар тхо. Са даь-воша Махьмади, сои, Солозаца. ДагӀа-дагӀа цу ВорхӀ-Мертара, ВорхӀ-Мертара юрта дӀачудахар тхо. ДӀачудахача, казак уллара чай молаш дий, оагӀор вижа-вижа. Казак. Уллаш а тӀаккха, ши уллаш, аьлар казак. Молла, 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 мухь бер. Муса, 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 мухь бер казакага. ТӀаккха вата, аьлар са даь-воша Махьмада. Малув Ӏа Шанхой яхар, Муса яхар? Шанхой, аьлар, Мус-молла вар, аьлар, Мус-молла. ТӀаккха из Сибре хьалвена вар, аьлар. ГӀалгӀай хьалвена Сибре. Хьалвена ва укх тхо юрта хьачувена, укх юрта. Укх юрта тхоца, дий хьона, шин шера укх юрта имамал деш тхоца ваьгӀар, аьлар. Лаьттан тӀа хьаэтта вола молла цу дикагӀа вацар, аьлар. Иззал дика молла вар из, шин шера тхоца ваьгӀа-ваьгӀа, ши шу даьлча, кхы укхаза Ӏийша яц, дӀавига веза ва хьо, аьнна, долга яц, колбаса яц мешка дӀавигар из, аьлар. Мус-молла. Иштта саг вар из, аьлар. Ӏалам саг волаш веза, сага е кхераш воацаш, е из деш воацаш, чакхваьнна, о дунен тӀара дӀавахар-кх. Яр вахар. АлхьамдулиллахӀ, хоастам ба Далла. Лергвоацаш хӀама кхелладац Дала. Цхьаккха хӀама, ши вар лергва. Даьла лергва. Дала маьрша леладолча, Дала ха яха везача. Дуне, къематде Дала даькъала долда вайна. МоллагӀа саг Дала шийна йилла ха яккха ахарте дӀавахача, цун тӀехьа юсар, цо йитта цӀи а, беркати тӀехье мара яц. Бакъда Шоанхой Мус-молла ше яьккха ха Даьла дин Ӏомадара къахьегаш, из наха довзийташ дӀавахав ший сий долча наькъа тӀехьа. Дунен тӀа даим лелхий санна, тахан тӀехьа вай къама юкъе яхаш я Мус-моллай цӀи. Цо баь хьехам, иштта мажлисашка даь къамаьлаш масал да вай къаман кхувш боагӀача кагирхошта. ХӀана аьлча, уж ба вай мехка кхоане а, сийле а. Къаман кхоане царга я. Дала къахетам болба Мус-моллах. Дала ялсмален Ӏохайна волва цо.